Asu engkai akalanna. Buku Bahasa Daerah Bugis Tinulu kelas 4 SD. Asu engkai akalanna. Bolana la Sakaria mabiri kampongi. Narimakuana naro nangka asu na piara. Akatana nareko niwi wadingi maboka. Nareko angka tahu masalah akata. Iarega olokolo alebaranna bawi si bawa rilain nae. Asunna la Sakaria na letella ila bolong. Nasaba bulu-bulunna mabolong, maputei si bawa mabolong, dompet do cilinna, mapaci bulu-bulunna, nasaba makanja i piarana. Asunna malomoi naumpori akalang, madupai resewai wettu, maeloi la Sakaria lauri darakna, mala jampu salo, naobini asunna. Napacio ni lao letuk ridarakna naitai maega jampu matoa gempo lala olina napalenna ni karanjenna nainapa makenre tesiga pa jampu nala takko mapoloi takke na cekengi marepe toni takke na onroi makatani mabuan nila Sakaria gangka na liu marana ni ritanai naya asunna naitanna mapakkuae mabokani matuliling nasaba de tau turungi puanna nagati ni larie lisu materu mabokka riolona ambokna la Sakaria nareko pura si mabokka larisi nareko pura si mabokka larisi maseni pahanna ambokna la Sakaria makadae temakua bawang la bolong maceo ni riasunna letuk ridarakna napolei ni la Sakaria liu dek namainga nala hadeceng macio ko bolong beneng ni dek macio dek na risang mabuang la Sakaria pole riase pohonna jampue narenge ni anakna lisu ribolana engkatoni asunna mabokka tepaja rimondrinna pada sadana tau terie makwani ro sabakna nariasang asu engkai akalanna. Terima kasih banyak memuareki pada selamat manang. Jangan lupa di like si bawa tepasai macelakna si bawa tombol loncengna. Terima kasih banyak.